Þekktasta sjónhverfing fyrr og síðar verður meðal þess sem verður í boði á styrktarsýningu í Háskólabíói annað kvöld sem töframaðurinn Einar Mikael stendur fyrir. Hann ætlar bæði að saga fólki sundur og láta áhorfanda úr sal svífa í lausu lofti auk þess sem hægt verður að fá myndir af sér með alvöru Hogwarts dúfum. Þetta verður mögnuð fjölskyldusýning, þetta verður heimsfrægar sjónhverfingar, ég ætla meðal annars að gera frægustu sjónhverfingu allra tíma þar sem ég ætla að saga konu í sundur og síðan verða lifandi dýr þarna. Svo þessi. Og síðan ætla ég að leyfa einum áhorfanda úr sal. Ég ætla að velja einn áhorfanda úr sal og ég ætla að leyfa honum að koma upp á svið og ég ætla að leyfa honum að svífa í lausu lofti. Og allt er þetta gert til að styrkja gott málefni. Frítt er inn á sýninguna en allur ágóði af ýmis konar töfravarningi sem seldur verður eftir hana rennur til Sunnu Valdísar Sigurðardóttur sem 6 ára og glímir við alvarlegan ólæknandi sjúkdóm. Ég vil bara gera eitthvað fyrir þessa stelpu því að það verður að hjálpa börnunum. Það verður bara að gera eitthvað fyrir þau og þau verður líka að kynna málefnin hennar, mamman og pappi, svo endilega kíkja eftir sýningun og síðan myndataka með mér og alvöru Hogwarts stúfum. Svo ég lofa bara dundanandi stuð og stemmingu og ég bjóð alla þjóðuna bara velkomin í Háskólabíó meðan sæti leyfis. Við ætlum að fá að sjá eitt af þessum atriðum sem að verður í boði á miðvikudag. Já, endilega. Every day I'm shuffling.